بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъасеб нилъер тема буго, нилъеца байбихьун букӀана чанго батӀа-батӀаб темаялда кӀалъазе цо-цо ккун, цинги жубазе гьабичӀогун, щибаб жо подробно бицинеб. Жакъа буго нилъер тема сафаралъул какил. Сафар букӀаха. Гьаб жибго сафар абураб жо жибго захӀматаб жо букӀиналъ, жаниб хӀинкъи бугеб букӀиналъги ТӀадегӀанав Аллагьас шаргӀалда жаниб гӀемер бигьалъаби руго сафаралда вугев чиясе хас гьарурал. Гьезда жаниса ккола как, нилъеца ункъо ракагӀат балел какал къокъ гьари гӀадинал, какал цоцаде тӀаде гъоркье роси гӀадинал, мисалалъе, къаде гӀужалъ бакъанилабги цадахъ бай, яги бакъанил гӀужалде нахъеги бахъун, къалъуги бакъанилги цадахъ бай гӀадинаб, кӀал ккурав, фарзаяб кӀал ккурав чиясе сафар букӀин хал гьабун, доба жаниб бигьалъаби руго, цинги доб кӀал бецӀизе букӀунаха хадуб. Гъодина нахъ бахъаниха. Ихтияр кьола сафаралда вугев чиясе как цинги кӀал кквечӀогун тезе, фаризаяб. Гьединал цо чанго батӀал бигьалъаби руго шаргӀалда жанир. Жакъа нилъерги гӀемер суал баккула, доб заманалда захӀмалъи букӀанин, жакъа гьабщинаб бигьалъиги бугеб мехалъ, гали бахъа-бахъаралъул машгидиги бугеб мехалъ, рекӀине цинги хӀинкъичӀеб техникаги бугеб мехалъ, дос сафаралъул хӀукмаби хӀалтӀизаризе бегьулин цояв чӀола, бегьуларин цогидав чӀола. Доб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, заманалдаго ГӀумар асхӀабас цӀехола аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, Бичасул аварагила, ТӀадегӀанав Аллагьас доб сафар Къуръаналда рехсолеб мехалъ, доб аяталда хурхинамгила хӀинкъиялдаги захӀмалъиялдаги. Жакъасинги хӀинкъиги гьечӀеб, захӀмалъиги гьечӀеб заманалда долъул хӀукму щибила букӀунеб? Гьеб мехалъ абурабго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб сафаралда бугеб гьеб Аллагьас гьабураб бигьалъи нилъее гьеб жо садакъатун тасаддакъаллагьу бигьа гӀалайкум факъбалу садакъатагьу. Гьеб жо Аллагьасул рахъалъан нужее бугеб садакъа буго, нужеца Аллагьас кьураб садакъа къабул гьабе. ГӀалимзабаца абула, жакъа нилъее кин бокьула, нилъеца цоцазе кьураб жо. Дие бокьула дица гьалаб горде цо пуланав чиясе кьураб мехалъ, дос доб ретӀун бихьизе. Дица цо пуланаб алат цо чиясе кьураб мехалъ, цо къварагӀел цо чиясе кьураб мехалъ, дие бокьула дос доб хӀалтӀизабула бихьизе. Гьагъадинанго ТӀадегӀанав Аллагьасеги жинца лагъзазе гьабураб бигьалъи, гьадаб бигьалъи хӀалтӀизабизе бокьулила. Дора жанир валилъи хӀачӀогун, цинги цоги жо гьабичӀогун, Аллагьас кьунищ доб хӀалтӀизабе. Цо къватӀир рахъаралъул сафар бигьа букӀине рес буго. Амма сафар нилъеда лъалареб жо буго, жаниб щиб ккелеб, киниса ккелебги. Гьелцин жанир ругел гьал хӀукмаби рукӀуна нилъее хӀалтӀизаризе кьурал. Цинги сафаралда жан нилъеца кӀалалъуги цоги-цоги рухсабазул бицине гьечӀо, бицине буго жакъа какалъул. Какалъул букӀуна, цо букӀуна как къокъ гьаби. Къокъ гьаби букӀуна как, гьебги букӀуна лъабго ракагӀаталъул гуреб, кӀиго ракагӀаталъул рогьалил гуреб, ункъо ракагӀаталъул нилъеца ралел какал, гьале гьал къокъ гьаризе рукӀуна. КӀи-кӀи ракагӀат ккун базе ихтияр кьола шаригӀаталъ. Цоги букӀуна тӀаде гъоркье роси. Кин доб, гьал тӀаде гъоркье росулезулги букӀуна, парна рукӀуна росе. Гьале къалъул бакъанил. Къалъул бакъанил маркӀачӀо, гьале маркӀачӀо боголил. Боголил как. Гьале гьав рукӀуна тӀаде гъоркье росе. Къалъул гӀужалъ сафаралда вугев чияс ихтияр кьола гьаб къаде какгун цадахъ, къаде как бан лъугӀараб хӀалда тӀаде вахъун жиндирго шурутӀал цӀунун бакъани какги базе. Ялъуни сафаралда вукӀун санагӀалъи ккола гьечӀо. Ккола букӀаниги, батӀалъи гьечӀо, къалъул гӀужалъ ниятги гьабун, гьаб как нахъе бахъизе ихтияр кьола бакъани гӀужалде, бакъанилабги бан цадахъ базе. Ялъуни маркӀачӀолги гьединанго. Гьав руго цоцаде тӀаде гъоркье росулел, бакъанилги маркӀачӀоги цоцаде тӀаде гъоркье босуларо. Росула цохӀо гьалал тӀаде гъоркье. Гьаб гьанибе босеги бегьула, гьаб гьанибе босеги бегьула, батӀалъи гьечӀо. Гьединго гьавги. Гьаб бакӀалги путат гьабула гӀемер чиясда. Какал къокъ гьариги, какал тӀаде гъоркье росиги кӀиго батӀа-батӀаб жо буго. Гьаб буго кӀиго батӀа-батӀаб жо. Жакъа бицинебго какал къокъ гьариялъул, какал тӀаде гъоркье росиялъул жакъа бицине гьечӀо. Аллагьас гӀумру кьуни, хадусеб четвергалъ бициналъулги. Гьаб тӀода жаниб цо дагьаб путаница кунгутӀизе, ракӀалда кквезеги бигьа букӀине. Нилъеца жакъа бицинебги руго какал къокъ гьариялъул. Какал къокъ гьаризе кканани, гьалъулги рукӀуна жиндирго хасал шурутӀал. ШартӀал рукӀуна цӀунизе кколел. ШартӀал рукӀуна цинги цӀунизе кколел. ТӀоцебесеб шартӀ буго: сафаралда вугев чиясе ункъо ракагӀаталъул балеб как кӀиго ракагӀат гьабун, къокъ гьабун байзе ругел шартӀадаса тӀоцебесеб шартӀ буго гьаб сафар хӀалалаб букӀин. Сафар хӀалалаб букӀин. КъватӀив вахъунеб мехалъ, сафаралде унеб мехалъ, гьаб сафар букӀин, я фаризаяб хӀеж гӀадинаб, ялъуни суннатаб гӀумра гӀадинаб, ялъуни аварагасул хобалде зияраталъ инав вукӀив гӀадинаб букӀа, ялъуни даран-базаралъ къватӀив вахъунев вукӀа, яги жиндирго хъулухъал тӀуразе къватӀив вахъунев вукӀа, хӀалалаб букӀин цин тӀоцебесеб шартӀ буго. Бикъа-хъамизе, ялъуни хӀарамаб, Аллагьас гьукъараб ихтилат-кепалъе къватӀив вахъунав вугони, ва гьелда релълъараб цоги-цогиги мунагьлъун жиб кколеб жоялъе къватӀив вахъунав вугонани, гьаб жо рикӀкӀунаро. Гьелде жанибего уна росасул изнуги гьечӀун къватӀие яхъуней чӀужугӀаданги. Долъиеги хӀалтӀуваро гьаб жо. Гьале тӀоцебесебго шартӀ камулабго. ХӀалалаб букӀин буго цин тӀоцебесеб шартӀ. Цинги кӀиабилеб шартӀ буго, гьаб сафар, нилъ къватӀире рахъунеб, гьаб халатаб букӀин. Халатаб. Сафар халатаб букӀин буго цогиги шартӀ. Гьанже сафар халатаб букӀинила абураб жоялъул магӀна буго, гӀалимзабаца абула: хӀайваналда тӀад раччабиги лъун, цебе хӀайванги къотӀун, кваназеги какиеги гурого чӀечӀогун рилълъанхъун толеб манзил кӀиго къоялъ. Гьеб чӀезабун буго тӀахьада борцараб мехалъ 16 парсах бугилеб. 16 парсах щиб жо? ГӀалимзабаца баккизабуна нилъеда бичӀчӀунеб мацӀалда. Гьеб жо бугин 81 километра. 81 километра. Руго гӀалимзаби жегиги абулеб, 85 бугин, 86 бугин, 89 километра бугин гьеб, ила абулелги руго. Амма киналниги тӀад рекъараб буго 81 километра, гьоркьохъеб 85-ги. Гьале гьадагӀанаб километраялъул халалъиялда букӀине ккола сафар, гьаб нилъеца абураб как къокъ гьабизе кканани. Гьеле гьедагӀанасеб букӀине ккола дов сафар. Цинги цогиги шартӀ буго, цин шартӀ бицун тела, хадуб жаниб цо дагьаб подробностал рицине рикӀкӀине. Хасаб бакӀалде, хасаб бакӀалде къасд букӀин. Хасаб бакӀалде къасд букӀин. КъватӀив вахъунеб мехалъ дир цо пуланаб бакӀалъе ине къасд букӀине ккола. Ун чӀолаго дун гведе кӀано бехе инаб батани вехе гиризе, эхеде инаб батани эхеде гиризе. Цояв гъудуяхъ Махачкалде инаб батани гъугун довехун ина, гурин цояв довехун эхеде инаб батани гъугун дове инин, щибниги къасд-мурадго гьечӀо. Просто сверат гьиризе инавго. Щибниги къасдго гьечӀогун. Гьеле гьеб мехалъги, гьеб къасд гьечӀонани, гьабги буго, гьабги буго, амма гьале гьаб гьечӀониги, аза-азар километрас тананиги гьасие гьалав хӀукму бегьуларо хӀалтӀизаризе. Нилъер унеб бакӀалъе къасд букӀуна, пулана инавго дун пулана бакӀалъе магӀарухъе, инавго Махачкалде инавго, ялъуни цо киве вугониги инавго, хасаб бакӀал буго дир. Цельго гьечӀо гьав чиясул, къватӀив вахъиналъул. Просто инав вачӀинав вукӀин гурони. Гьеле гьеб мехалъ как къокъ гьабизеги, гьал сафаралда хӀалтӀизарулел рухсабиги хӀалтӀизаризе бегьуларо. Гьанже гьаб сафаралде, гьанцо кӀиго релълъара гӀадинаб шартӀ гьаниб бачӀаниги, сафаралде къватӀив вахъунеб мехалъ гьас гьабураб къасд, жив инавгин гьаб пуланаб бакӀалъе, доб бакӀалъеги букӀине ккола гьале гьаб километра. Мисалалъе, Хасавюрталде инела къватӀивеги вахъун, Махачкалде инавго чи, гьаниб бегьуларо. Гьасул изначального цель букӀине ккола, къасд букӀине ккола, гьалаб 81 километра гьалъул манзилалда бугеб бакӀалъе инейилан абураб къасдго букӀине ккола гьасул. Гьедин гьечӀониги бегьуларо гьасие. Мисалалъе, гьале нилъ ругеб бакӀал босила, гьале Ленав буго нилъер, Ленав буго, гьале манзил, гьале букӀа ханжи Кизилюрт, дагьаб аскӀобе амгива Кизилюрт, цинги дальше Махачкала буго чиясе гьале. Гьанже нилъер росулъа гьав чи къватӀиве лъунавго Кизилюрталде ине. Гьаниб гӀураб расстояние гьечӀелъул, 81 километр гьечӀо гьаниса Кизилюрталде щвезегӀан. Ана дун гьаниве Кизилюрталде. Гьанивеги ун, гьаниса хъулухъ тӀубачӀо, диде абуна мун ине ккола Махачкалде. Гьаниса бахъараб гьаб гьанибе рикӀкӀунаро. Дир цель щиб букӀараб рокъоса къватӀиве лъун? Дир къасд букӀана Кизилюрталде ине, гьанибе борцуна. Гьаниса дун дальше ине кканани, гьаб точкаялдаса рикӀкӀуна. Гьаб рикӀкӀуна точка А, гьале гьаб Махачкала точка Б, яги Избербаш букӀа добехун бугеб. Гьаниб балагьула доб 81 километра буго дан. Гьанив балагьула. Гьанже гьанибе бегьичӀо аб рухсаби хӀалтӀизаризе, как къокъабизе бегьичӀо дие гьанибе. Гьенирего дов какал тӀаде гьоркьоросиги гьанибего бачӀун гьадубицинебги. Ана Махачкалде. Гьанже Махачкалдаса хъулухъги тӀован гьаниса вачӀинавго дун киве дирго росулъе. Нахъеялъул гӀола бугелъул дие дов манзил. Гьаб 81 километр. Нахъеялъул гӀола бугелъул. Гьанже бегьула. Нахъеялъул бегьула гьал рухсаби хӀалтӀизаризе. Дореялъул бегьичӀо, щай, къасдго букӀана 81 километралдаса дагьаб бакӀалъе ине. Хадуб ккунасул баккараб къасд доб рикӀкӀунаро. Цинги. Гьанже Махачкалде тел босила ханлъес, гьале Махачкала буго, гьанибе буго кӀиго нух дие ине, росулъан. КӀиго нух буго гьанибе. Гьанисахун гӀоло гьечӀо дие километраж добе Махачкалде. Гьаб нухасдан ани гӀоло буго. Гьаб как къокъ гьабизеялъе гӀологи, гьалав рухсаби тӀаде гьоркьоросе лав жо хӀалтӀизаризеялъе гӀоло, бегьулищ дун гьаниса ине, бегьуларищ суал бачӀуна. ЦохӀо как къокъ гьаби гурони, дир къасд-мурад батичӀони бегьуларо. Бегьула, нухасан дие гьанисахун ани, дагьаб нух халатаб кӀаниги, гьанибаласа даб трасса буго, санагӀалъи буго, хӀур гьечӀо, ине цо дагьаб хӀинкъи гьечӀеб буго, цинги пробкаби дагьаб буго халатаб букӀаниги, яги гьанисан инаго зияратав щола дие, гьагъадинав щинав цохӀо как къокъаби, цохӀо гьагъа бугони бегьуларо, тӀаде цоги-цоги къасдав ратанани, гьеб мехалъ къварилъи букӀунаро, гьаб нухги бищун гьанисаги ун, гьав рухсаби хӀалтӀизаризе ихтияр кьола чиясе. Цинги, гьанже, чӀацо, гьаб бацӀцӀин цо. Гьанже суал баккула, доб рухсаби хӀалтӀизаризе километраж 81 километралил амма ханлъеца гӀалимзабаца чӀезабураб. Гьеб кисан байбихьулеб? Кисан рикӀкӀине доб бегьулеб? Рухсаби байбихьулеб бакӀал букӀуна росдал граница. Гьале росо, гьале дир рукъ бугеб бакӀал. Гьаб бакӀал буго дир рукъ бугеб бакӀ. Гьанисан рикӀкӀунаро дов. Гьаб росдада жанисанги 4-ги 5 километра букӀине рес буго росдал халалъиялъул манзил. Гьаниса гуреб дов рикӀкӀунеб. Росдал ахирисеб къед росдай бихьизабураб батанани, доб къед бахинегӀан, жакъа росабалъ къедал гьечӀоха додинал ругел, дов цере рукӀунел рукӀарал гӀадин. Ахи-махирияб рукъ, гьале гьаб росулъ бугеб ахи-махирияб постройка, гьале гьагъаб строение бахине ккола, гьанисан рикӀкӀине байбихьула цинги. Нилъер гӀемерисеб баккула гьанже данный момент нилъ ругеб бакӀалъуб бицани гьадаб пос, тӀад бугеб посихъа дальше рикӀкӀуна. Гьале росо гьаниса кӀвар вачӀан чамали километраб церес вуго гьаниб, гьаб не в счёт вукӀуна. Гьале дальше посехъан рикӀкӀуна, дун инавге бакӀалъе, добе гьаб точка А гьаниб букӀуна. Гьанже точка Б мун киве инавге вали, ланиб баккизе ккола 81 километр лабакӀалъаги рикӀкӀун. В данный момент гьадин баккула нилъер. Гьанисан рикӀкӀунаб. Цинги цогиги букӀине рес буго. Дун инавго сафаралде, яги гъувасахун вачӀинавго, гьале Хасавюрталдасахун, гьанисахун вачӀинавго, цо пуланаб бакӀалъги вукӀун, яги дова Махачкалалда вукӀун, я Кизилюрталда вукӀан, мисалалъе, гьале Кизилюртилан лъеби гьабкӀи. Кизилюрталдасахун гьаниве хун вачӀинавго, гьале Ленновалдехун. Добасан бухьана сафар, дирго росулъе вачӀинечӀо дун. Дун инавго гьанисан байбихьун, Хубаралде инавго дун дове тӀаде, Гертмалалде вукӀа, Хубаралде вукӀа, дове тӀаде хунго дун ина. Гьанисан вачӀана, вачӀана, росдаде тӀаде щвараб мехалъ дирго росулъан лъадун ине вугев. Дирго росдада жанисан ине вуго. Доб цо нухасан гуро. Хасавюрталдасанги вачӀун-вачӀун, посехъе щвана, гьале гьанисан ине вуго, дове дальше. Гьениб баккизе рес бугелъул додагӀан километраби. Гьаб бакӀалъ дуса 60-гӀанасеб километра тун буго росулъе щвезегӀан. Гьанже росдада жанисанлъидал мун дове тӀаде росабалъе ине ккола вугев. Гьаб уже росулъе щвезегӀан букӀаб километраж аннулировать гьабу. Гьаб росдада жанисан мун къотӀизе байбихьарабго, росдал гьалаб дазу нилъеца абураб пос. Гьаниве щваралдаса дураб цебе букӀаб жо аннулировать гьабу. Росдал гьаб цо рахъалъан киб нилъер граница бугеб? Ланисан дальше с нуля рикӀкӀунаб. Росдада жанисан чӀечӀогун ине кканигицин, дуца чӀел бос гьаб росдада жанисан ани гьаб жо аннулировать гьабула. Цере рукӀарал. Гьелцинги рокъоса къватӀив вахъунеб мехалъ, къасд букӀуна дир пуланаб бакӀалъе ине 81 километр бугеб. Гьеле гьеб бакӀалъцинги хӀалтӀизаризе бегьула рухсаби. Рухсабиги росулъго жанир бегьуларо гьаризе. Мисалалъе, гьаб росдада жаниб, гьаниб ахӀана дие къаде как. Гьаниб жанибго, гьанибго машгидалда, доба ахадабги машгидалда яги гьурсумалда какал къокъги гьарун дие къватӀив вахъине бегьуларо. Гьаниб как ахӀани, какил гӀуж ун гьечӀелдаса нахъе, гьале гьаб дазуги бахун дун гъовехун ани, гьеле гьанир бегьула гьаризе, гьанирго гьав хӀукму хӀалтӀуларо. Росдал гьалаб граница бахине ккола, ла жав хӀалтӀизаризе кканани. Щвана дие заман росулъ къалъул гӀужалъул яги щвечӀониги, батӀалъи гьечӀо. Дица гьаб росдал границаги бахун довехун аралдаса бегьула жав хӀалтӀизаризе. Цинги цогиги. Гьанже кидалъагӀанха вопрос букӀуна, кидалъагӀан бегьулел хӀалтӀизаризе. Сафаралде къватӀиве вахъаралдаса дие бегьула ункъо камилаб къоялъ лав рухсаби хӀалтӀизаризе. Гьаб жо цӀакъ кутакалда бигьалъи букӀунеб жо буго. Цо ишаца къватӀиве вахъарав чи, Махачкалалде вукӀа дов, Москвалде а дов, гьаб жоялъул кӀудияб кумек букӀуна сафаралда вугев чиясе. КъватӀире рахъаралъ нилъер росулъ гӀадан бокьулъ как базе я щола, я щоларо, яги цо аэропорталда вуго чи, я гъоба щола санагӀалъи букӀуна, я букӀунаро, доба хӀалтӀизабула цинги руге-ругелъул гьав рухсаби хӀалтӀизарула. Ункъо камилаб къо. Гьеб щибила абураб жо? Ункъо камилаб къоде жанибе уна, дун сафаралде къватӀиве вахъараб къоги рикӀкӀунаро. КъватӀиве вахъараб къоги рикӀкӀунаро, тӀадвуссунеб къоги рикӀкӀунаро. Гьазги гьабизе бегьула гьазда жаниб, камилаб жаниб ункъо къо бине ккола. Дун гьале воскресеньялъ вахъана къватӀиве, гьаб рикӀкӀинчӀо, понедельник, вторник, среда, четверг. Гьаб ункъо къоялъ гьав жо хӀалтӀизаризе бегьула дие. Гьаб ункъо къоялдаса тӀаде дун чӀолев вугонани, гьеб мехалъ балеб хӀалда как бала, щибниги хисизабуларо. Дида лъалеб бугонани, дун росулъанго инавго Москвалде, дида лъала доба ункъо къоялдаса тӀаде дица балеблъи, анкь дица доба балеблъи, гьале гьаниса дове, гьаб Москвалде гьаниса щвезегӀан нухар бегьула дица гьаб хӀукму хӀалтӀизаризе. Щванищ гьале гьаб точка А-ялдаса точка Б-ялде, гьаб бакӀалъ вопрос къала. Ункъо къоялдаса тӀаде дица доба базе букӀин дида лъалеб бугонани. Гьале гьаб нухаб кьола хӀалтӀизаризе ихтияр, гьале гьаб точкалде дун щвараб бакӀалъ дир сафар къотӀула. Лъана дир сафар. Цинги букӀине рес буго, ана дун Москвалде, документазул вопрос буго, варачахъе ана, цоги-цоги батӀаб масъала буго, яги цо къварараб къагӀуда хадув ана, жакъа метер, жакъа тӀубачӀо, гьав чи щвечӀо подпись гьабизе. Метериде бахъана. Метер щвезе вуго, сезе. ЧӀвангъутӀаб жо лъалайчӀо. Жакъа тӀубаниги жакъаго ине вуго дун, метер тӀубани метерги ине вуго. Лаг тӀубараб хӀалда ине хӀадур вуго дун гьанив. Дида лъалайчӀони дица чан къо балебали. Ункъо къо балебищ дица, баларебищ? Эргъела вуго. Жакъа метер, жакъа метер гьадинан вуго бахъалат, гьале гьаб бакӀалъ, гьадинаб случаялда 18 къоялъ какал къокъ гьаризеги, цинги тӀаде гъоркье росеги ихтияр кьола, гьале гьадинаб бугонани. Точно лъалайчӀо, жакъайищ, метерищ, жакъа тӀубани жакъаго ине вуго дун, гьединаб хӀал бугон. Амма дида лъалабго анкьалса цо дун доб тӀубазе рес гьечӀолъи, гьеб мехалъ дир сафар къотӀун ккун букӀуна гьаб бакӀалъ. Гьебги буго цо момент. Цинги цогиги. Цогиги букӀун гьадинаб. Ана дун законный хӀалда росулъа вагъарана Махачкалде инела. Махачкалде инавго гьале росулъа Лено. Гьебго Кизилюртухъан тела, бигьа ракӀалда ккозе букӀине. Махачкала. Инавго росулъа. Махачкалде инавго. Гьале дир точка буго Махачкала. Гьаниве инавго дун. Гьаб Кизилюрталде щвараб мехалъ бачӀана хабар, дове ине кколарин, нахъвуссайин. Нахъвуссине къасд гьабураб бакӀалъ гьасул сафар къотӀула, лъугьана, гьас тӀокӀал дов жал хӀукму хӀалтӀизаруларо. 81 километра телелде гьоркьоб, гьале гьанибе буго гьаниса мисалалъе 50 километра. Гьале гьаб бакӀалъ лъугьана дир сафар. Гьаб бакӀалъ дун нахъвуссинезе къасд гьабуралъул гьанир сафар лъугьана. Гьалде щвезегӀан дица гьанир Хасавюрталдаго какал къокъ гьарун, тӀаде росун, гьаб жо гьабун букӀун батани, гьелъул проблема гьечӀо. Гьеб хутӀула бугеб хӀал. Нахъеялъул гьав жо хӀалтӀуларо. Гьанже гьаб бакӀалъ гьединанги бачӀун нахъвуссине къасд ккана асул. ТӀубан, уже тӀубана сафар. Нахъеги бачӀан звонок, щиб кканиги мун Махачкалдего айн. Уже гьаб продолжить гьабуларо. Гьаниса рикӀкӀун, гьаб точка А уже гьаниб букӀун. Гьаниб балагьула уже расстояние чан бугебали. Цинги, само собой, Махачкаласа росулъе вачӀунеб мехалъ, гьаниб букӀуна, гьаниб нахъеялъул бегьула хӀалтӀизабизе, гьелъулги проблема гьечӀо. Цинги ана дун радал Хасавюрталде. Базаралде ана, гъувасанго ккана Махачкалде ине. Гьаниб росулъан рикӀкӀунаро. РикӀкӀуна дир сафаралде ине къасд киб лъураб, гьале гьаниса киве инавги, гьале гьанибе. Гьаниб бугода доб манзилила балагьула. Гьеле гьединаб гъожо батанани, гьеб мехалъ ихтияр кьола. Цинги гьеб буго гьеб расстояниеда хурхараб жо. Гьеле гьединал шартӀал жегиги цо дагьал шартӀал руго къокъалго рицине, ункъаб лъабго рехсон букӀана, ункъабилеб шартӀ баккула нилъер жамагӀаталда мисалалъе гьале. ЖамагӀаталда как балавго чи. Лъугьана цо машгидалде Хасавюрталда жамагӀат балавго. Гьаб жамагӀаталде гъорлъе дун лъугьанани, гьаб жамагӀаталъ как къокъам гуро, балеб хӀалалда жалго ругеб бакӀалъ балеб гӀадин балаги букӀаго, дие как къокъабзе ихтияр кьоларо. Я дицаго отдельно бай как къокъабзе бокьун батани, яги дунго гӀадна сафаралда цадахъ ругел чагӀигун отдельно жамагӀат гьабе. Гьаб жамагӀатгун мун лъугьанищ, гьазда нахъ бухьанищ дуца как, гьаз балабги хӀалда базебго. Нагагьлъун лъугьана машгидалде жаниве, гӀемерисел сафаралда рукӀунел гӀадамал жанир руссунеб бакӀ буго, заправка буго, гӀемерисел сафаралда рукӀунел гӀадамал. Эргъела вуго дун, дов чи сафаралда вугода, гьечӀода, яги вуго, дуда лъаларуго сафаралда ругел чагӀи рукӀин. Доз как къокъ гьабула бугода, гьечӀодал эргъела вуго. Бухьаналса хадуб как дица. Къокъ гьабизе ният ккун. Гьас къокъ гьабула батани, къокъ гьабула, халат гьабула батани, халат гьабизе тӀалъула. Нагагьлъун щакдарила вуго, гьас къокъ гьабулада буго, халат гьабулада буго. Дида лъана гьаз как халат гьабун бала букӀин, гьаб жамагӀатгун дица как бухьарабго, дица как бухьарабго гьас салам кьуниги, гьале гьав жамагӀаталъ, халат гьабурав жамагӀаталъ, кколеб хӀалда как барав чагӀаца, дица гьаб как ккола камил гьабун базе. ЖамагӀаталда гьелцинги жамагӀат батана бала гьагъаз гьабураб абизебго гьавгун баралдаса. Гьавгунги бухьун, цинги дуе ихтияр кьоларо. Амма гӀаксалда букӀине рес буго. Гьале дунго сафаралда вугев чи чӀана цо машгидалда къокъ гьабун кӀиго ракагӀат балавго гьес. ВачӀун цоги къокъ гьабуларо, гъувагоги базарганас вухьан дида хадуб как, гьасие бегьула. Дица салам кьураб мехалъ тӀадеги вахъун, жамагӀатун лъес гьабулеб хӀалда дальше кӀиго ракагӀат балаха, проблема букӀунаро. Цогиги ункъабилеб, щуабилеб шартӀ буго къокъ гьабизе ният гьаби. Ният гьаби. Дица ният гьабуна фаризаяб къалъул как къокъ гьабун кӀиго ракагӀат базе. Гьеледин абула ният. Ункъоила абулеб бакӀалъ кӀигоила абула. Ялъуни дица ният гьабуна фаризаяб бакъани как къокъ гьабун кӀиго ракагӀат базе. МаркӀачӀул гьабуларо, маркӀачӀул лъабго ракагӀатго бав. МаркӀачӀул къокъ гьабуларо. Ният гьаби буго, цогиги анлъабилеб. Цинги анлъабилеб букӀинаха, цинги ният хисунгутӀи буго. Ният цинги хисунгутӀи буго. Ният хисунгутӀи буго как бан лъинегӀан. Как бала вуго, къокъалъе ният гьабун дица. Гьаб бакӀалъ дир пикру ккана дица гьаб халатго гьабилин. Гьагъаб бакӀалъ ният дуца хисанани, гьагъаб халат гьабизе ккола. Ялъунани, инавго Махачкалде вуссана Хасавюрталде, къокъ ям кӀиго ракагӀат как бала вуго. Пикру бачӀана, жакъа Махачкалде инарин дун, тӀадвуссина хадусеб къоялъ ин. Гьаб бакӀалъги дица как къокъ гьабизе бегьуларо. Дица гьагъаб ният хисун батани какилъ, гьагъаб камил гьабун ункъо ракагӀат базе ккола. Ялъуни гьединанго дица как бала вуго. Нахъасан цадахъ вукӀарав ахӀдана нилъер жакъа сафаралъ жо ккечӀин нахъ руссинергин. Гьеб мехалъги халат балеб хӀалда бала. Ният хисичӀогон гьагъабго ният гьадав вукӀин буго. Анкьабилебги буго цинги ахирисеб, гьаб къокъ гьабиялъе бугеб салам кьезегӀан сафаралда вукӀин. Гьадинабго гӀадаб жо баккулебги, салам, дуца какилъа къватӀиве лъугӀинегӀан салам кьезегӀан сафаралда вукӀине ккола мун. ВачӀинавго цо кӀудияб техникалда как бухьана дуца, яги автобусалда жаниб бухьана как, вачӀинавго росдал дазуялде щвана салам кьелелде. КъотӀулелъул дур сафар. Ва гьелдаго релълъараб чанго жо. Бокьараб гьалелаб салам кьун лъугӀинегӀан сафаралда вукӀин буго. Цинги гьединго букӀине рес буго, гьабго жо бачӀине рес буго гьанибеги. Гьаб салам кьелелде пикру хисана дур сафаралдаса нахъвуссин. Дуда гьеб сафаралда вугев чийилан абуларелъул, гьанибги къотӀула хӀукму. Гьале гьаб анкьго шартӀ буго нилъеца рехсараб, гьале гьав жал цӀунаралдаса нахъе сафаралда вугев чиясе къокъ гьабизебго как. Нилъеца абуна хадуб Аллагьас нилъее кьураб бигьалъи, Аллагьасе бокьулин доб хӀалтӀизабизе. Къокъ гьабунани цо буго сафар хӀалалаб букӀин, сафар халатаб букӀин, 21 километра, цинги хасаб бакӀалде къасд букӀин, гьединго жамагӀаталда бала бугонани, имам къокъ гьабулев ватичӀони, гъугун цадахъ халат гьабизебго. Къокъ гьабизе ният гьаби, ният хисунгутӀи, салам кьезегӀанги сафаралда вукӀин. Гьелги цӀунун сафаралда вугев чияс как къокъ гьабула. ТӀаде гъоркье росин нилъеца хадуб бицина, гӀумру батани, Аллагьас хъван батани, гьаб бакӀалго бищун гӀемер чияс путат гьабулеб жо. Къокъ гьаби отдельный жо буго, тӀаде гъоркье роси отдельный жо буго. КӀиябго тӀаде гъоркьеги росун къокъ гьабизеги бегьула дов, гьелъул нилъеца хадуб бицина. Гьаб жакъа нилъеца бицараб жоялдасан нужер суал батанани, суал кье. Гьаниб суал баккизе ккола. Суал баккичӀон рукӀине рес гьечӀони. Гьеб как бухьиналде сапаралде вахъун нигат гьабилевищ яги гъоб къасдищ гьабилеб? Къасд гӀоло. Къасд гӀоло. Къасдги букӀине ккола, сапаралде инавгила абра гьагъаб рокъоб букӀараб къасд гӀоло. ШартӀ буго гьалаб дазу бахине ккола росдал. Рокъобго хӀалтӀуларо гьаб хӀукмаби. Цоги суал буги? Машинаги хун Кизлярталда хутӀана. Къоцаги хутӀана ва маркӀачӀуда гъов сапаралда вукӀина. ВукӀуна. Нахъ вуссине дур къотӀи ккечӀеласа вукӀуна. Гьале, опять-таки босана нилъерго росу, гьоркьоб гьале Кизилюрт, гьале Махачкала. Гьедин букӀине рес бугеб жо хаб, чанги бокьухъ гьединиса машина хвечӀониги, гьале дир инаб бугеб пункт гьаб буго, гьале. Лено Махачкала буго. Кизилюрталде щвана, гьаниб цо проблема ккана. Машина хвана. Машина хвезе кколаро дур. Гьаб бакӀалъ гьоболлъухъ вуссана мун. Ункъо къоялъа тӀаде чӀезе ният гьечӀо дурани, цо кӀиго къо гьаниб гьоболлъухъ гӀагарлъиялъухъ бахъана, всё равно инавго Махачкалада. Гьаб жо дур хӀукму хӀалтӀула гьаниб. Дур нахъ вуссине къасд ккечӀелдаса, яги ункъо къоялъ камилаб лабакӀалъ чӀезе къотӀи ккечӀелдаса. Мун сапаралда вугев чилъун вукӀуна. Гьеб нилъеца аскобги бакӀулха борцан, Лено Махачкалаин. Бокьараб букӀине рес бугелъул, Москва букӀине рес буго доба. Бокьараб бакӀалъ чӀезе ккезе рес буго мун. Мун, Аллагь бевлиха. Ну, населенный пункт началоялда та гӀолайчӀо. Границаби. Границаби рорцуна. Граница дие къварараб росулъе щолелъул, ну, до конца инда, ну, ахадаб росу щол гъуба гӀола буго, но началоялда гӀолайчӀо. Гьале гьаб росдаде жаниве лъугьунеб гьалъул граница. Гьале дур росдал ахирги, гьаб росдал байбихьиги. Гьедин борцун. Гьедин борцун. Гьадаб жанире лъугьунеб бакӀал борцун. Гьадаб жанире лъугьунеб бакӀ, гьагъа мун инавги населенный пункталъул байбихьиги, дурго росдал ахирги. Гьеле гьединан борцун. Цоги. Росу бахине как ахӀаниги расги къварилъи букӀунаро. Гьаб какил гӀуж, къалъул гӀуж, къаде как ахӀаналани росулъ. Гьаб къалъул гӀуж инелде сапаралде вахъана дун, гьанив росулъ какги бачӀогун. Гьаб жо дие сапаралда бегьула хӀалтӀизабизе. Бегьула. Къалъулаб тӀадеги босун, тӀаде гьоркье босулебгун гъодинабзеги бегьула. Цоги суал? Нижеде абунха, мугӀалимас, суал букӀунарин 100% бичӀчӀарав чиясул яги 100% бичӀчӀинчӀев чиясул. Гьоркьохъев чиясул суал букӀине ккола. Цинги гӀемер сапаралде хьвадулел чагӀазда гьаб гӀемер доб теория лъачӀони, доб практикалда гӀемер лъан букӀуна доб. Дос гӀемер цӀехонги букӀуна доб, цӀехон лъазабун, гӀемер хьвадулев чиясда лъала гьалъул къагӀидабиги. Цинги цо-цо моментал ратула дора жанир путать гьаруларгил. Суал батичӀони, къасисеб лекция тезебго. Иншаллагь, хадуселда тӀаде гъоркье росун кин ралеб, щиб нияталда абулеб, кин абулеб бицина.